To keep it holy. Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu ianya Sabat pertama dalam kuarter 2 2021. Begulai ngau aku Ratna deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepun ke sesi sekolah Sabat ngau lagu puji-pujian ia ti deka diiring Saudari Felicia. Udahnya, kitai deka ninga berita mission nya ke dibacha oleh Pastor Bruce, lalu kitai deka begulai ngau Pastor Delcon David dalam pelajar sekolah Sabat. Reta dunya ku tinggal nadai ingatkannya, Mina serga ku arap serta enggau Jesus, Dalam buku pengidup terang bercahaya, Kati bisi namaku ditulis dalamnya, Ditulis dalamnya, Oh Yesus Tuhanku, dalam buku pengidup bisikah namaku. Aku amat berdosa, pengidupku lemi, Ngau darah Tuhan Yesus tinggal suhku tuci, Laban Tuhan semaya masuk dosa semua, Atiku berasai gaga dalam Tuhan Yesus, Ditulis dalamnya, Oh Yesus Tuhanku, dalam buku pengidup bisikah namaku. Alam negeri ti kekal penuh laban mulia, Nadai dosa ngau kacau, nadai mati hilang, Mina orang ti tuci ngau malaikat Tuhan, Ya ti talukah Yesus diau hidup meruan, Ditulis dalamnya, Oh Yesus Tuhanku, dalam buku pengidup bisikah namaku. Tajuk berita misi kita pagi tu ianya Indu Tauka Tuhan. Daniel 29 tahun, Trinidad dan Tobago. Lebuh Daniel berumur 11 tahun, siku laki ke sama ari genturung sidak ia mai ia bekelala ngau tanda hip hop ba bandar Paramaribo, ianya indu negeri menua Suriname. Daniel kala meda dancing bangsa tu ba televisyen, tang nak kala meda ia ba mua mata baka tu. Ati ia alit amat meda tanda nya ngau melipat-lipat berpusin-pusin nya bediri datas jari lalu ngerejuk ngena jari. Bisi ari siti, Daniel benung duduk datas katil iya, berunding lalu ngasaika bisi munyi nyawa iya nanya iya, Nama utai ti deka digaga nuan enggau pengidup nuan? Anang guai Tuhan, bedau diatu Tuhan, ku Daniel bejaku. Iya mutus ati deka betanda nyentukka iya nyau tuai, lalu enda ulih agi bedansing nya iya deka datai ke gerija. Tekenyit ati iya lalu berunding ke enda jaku Roh Kudus nya kini. Lebuh iya agi mit suba, Sida apai indai suah mai iya ke gerija. Tang, diatu iya udah lama nadai kala ke gerija. Daniel enda rindu berunding Roh Kudus nya amat bejaku ngagai iya. Iya lebih rinduka pengelantang dunya sereta nama diri ke tebilang. Daniel pen berengkah remban meda diri diserang bala antu. Malam siti nya, iya bemimpi pasal penatai Yesus kedua kali. Iya meda Yesus ben ngepan burak datas remang. Dunya tu benung angus dipakai api, lalu mensia belawan kin kia beterauh manjung. Beberapa taun ke udah, lebuh umur iya 19 taun, iya diau ba rumah kaban sida ke bukai pengarap Kristian sekumbang iya nyambung pelajar ba kolej. Bisi sehari siti iya meda siti DVD ke bisi tajuk The Truth About Hip Hop, Utai ke Bendar Pasal Hip Hop, datas mija. DVD nya datai ari siti pelayanan Kristian, nya alai iya tekenyit ati meda DVD nya bisi ba bilik orang ukai Kristian. Daniel pen nebuh DVD nya lalu ngemataika iya, lalu iya tegepang ati nemu tanda hip hop tu berasal ari pengawa samseng lalu bekait enggau pengawa bebunuh. Pengasar enggau dadah runding iya enggau nyau bingung. Hip hop tu bekait enggau rapat enggau utai ke jai, ko iya berunding. Iya pun nanya siku pangan ti nyau iya bedansing sekali utai dalam DVD nya amat tauka enda. Eh, bula iya deh, ko pangan iya nya. Sapa orang peduli ke utai baka nya? Malam siti, penginjil pun ngaga kangau baru. Daniel angkat bediri lalu tubuh pen berengkah begetar balat agi. Sekali agi iya ngasaika dua bengkah suara belaban baru. Oh Tuhan, ko iya besampi. Beri meh aku pengering dikena aku bejalai ke mua. Tikala nya, iya ngasaika diri asai ti ditulak jari lembut ari belakang. Iya pen nyingkangka kaki nya. Udah nya, kaki iya pen berasai lempung nyingkang ke ke mua. Diatu, Daniel berumur 29 taun. Benung belajar nyadi pastor ba University of Southern Caribbean, iya mega ngelar diri penginjil Facebook laban selama enam taun iya udah ngepos video pengarap lalu meri pelajar Bup Kudus dalam Facebook. Naka ke diatu, 24 iku orang udah dibaptisa ari pengawa nya. Terima kasih ka pemeri Sabat ke 13 kita tiga tahun ke udah ngelebus, ke udah dikena ngaga rumah gerija terubah iya ba University of Southern Caribbean ke endur Daniel belajar di Trinidad enggau Tobago. Terima kasih laban kitai meruan ngingatka universiti tu ngena bantu pemeri Sabat ke 13 kitai ba kuarter tu, iya nya deka dikena numbuhka palan pengaruh pengerai ke lebih manah ba kampus nya ti nyadi palan alai ngelatih nembiak nyadi misionari. Terima kasih sereta selamat Hari Sabat, Tuhan merekat kitai semua. Shalom sereta selamat Hari Sabat nuju bala semua kitai ke benung meda program Sekula Sabat Iban chara online kitai baka pagi tu. Ba program Sekula Sabat Iban pagi tu, begulai enggau aku, Pastor Duncan David, ba penerang sereta lansa pelajar Sekula Sabat Iban kitai baka pagi tu. Ba kuarter kedua tu, kitai deka belajarka pasal semaya sempekat Allah Taala ti meruan. Pelajar ti keterubah iya dalam kuarter ti kedua tu iya nya nama utai ke nyadi. Ayat ke dikingat kitai baka pagi tu diambi dalam buku Pemungkar 1 ayat 26 ngagai 27. Udah nya Allah Taala bejaku, Aram kitai ngaga mensia neladan gamal kitai empu, baka gamal kitai empu, lalu awakka sida entedi bekuasa atas ikan, burung, enggau semua jelu di dunya tu, enggau semua utai ti ngerayap ba tanah. Nya alai Allah Taala ngaga mensia neladan gamal Iya empu, Iya ngaga sida lelaki enggau indu. Ba cherita sekula Sabat kitai baka pagi tu, iya nya cherita kitai mensia ti didengkebang dalam Bup Kudus endang penuh pengelantang, diadang sereta penuh laban pengidup ti sempurna. Genap ari ba timpuh penengkebang nya diujungka enggau jaku Allah Taala ti madahka utai ti nyadi nya nang banah bendar. Lalu ba utai ke manah tentu nadai kudi, biau balai, tanah berenyang, lapar pungkang enggau penyakit. Tang nama utai ke nyadi? Jaku rambai kitai baka ke pagi tu nya bekuasa tu kali tu ke nya. Nama ke digaga Allah Taala dikena ngemetul semua utai ke udah salah nya. Ti kitai meda dalam pelajar kitai baka ke pagi tu. Lansa pelajar kitai minggu tu iya nya bekeni Bup Kudus ngajar asal semua utai. Kaul bekeni ke dikedeka Allah Taala enggau kitai mensia. Nama tuju kayu penemu manah enggau penemu ke jai tu? Nama utai ke diadang tauka diarap Adam enggau Awa selepas pengelabuh ngagai dosa? Aram kitai sama-sama belajar sereta beratika pelajar kitai baka ke pagi tu. Tuhan lantang amat ati meda kitai enti beserakup enggau penyerakup. Tu meh utai ti dipeda Iya. Utu ukai meri reti iya ngasaika diri sunyi. Tang iya gaga ngambika bisi dikerinduka iya kitai mensia. Lebih agi kitai enti begulai enggau iya enggau mensia. Tuhan tadi nempaka kitai tadi awakka kitai enti nemu rinduka iya sereta mega kitai rinduka iya. Lalu pia mega Tuhan nyediaka rumah ungkup sida, lalu nempa sida enggau penuh penyayau. Lalu Tuhan ngajar jalai seduai beridup sereta jalai seduai ulih ngasaika pengelantang dalam pengidup. Semua tu nyerita pasal kitai mensia. Kitai ulih idup enggau lantang belama iya. Kitai meda dalam buku Pemungkal 1 ayat 1. Ba pun iya kelia, lebuh Allah Taala berengkah ngaga langit enggau dunya. Kitai meda ba cherita penengkebang dalam buku Pemungkal 1 ayat 1 ngagai 2 enggau bagi 2 ngagai 3, ayat 3. Allah Taala tadi endang mandangka Iya ti nempa dunya tu sereta enda mandangka jalai semua nyadi ulih Iya. Tuhan semina madah Iya nya meh ti ngereja semua utai nya. Nadai siku mensia tadi meda Iya tadi nempa dunya. Tang nengah pengarap kitai ulih arapka Tuhan ti nempa dunya tu. Munyi ke dalam buku Hebrew madah dalam 11 ayat ke 3. Tuhan Iya enda minta buta pia aja dalam pengarap. Iya ninggalka bekau jari nandaka Tuhan ti landik dalam pengawa penengkebang. Dalam Bup Kudus, Pemungkal 1 ayat 27. Nya alai Allah Taala ngaga mensia ngeladan gamal Iya empu, Iya ngaga sida lelaki enggau indu. Sepengudah rumah kitai tembu, Tuhan tadi nempa mensia keterubah Iya ngena jari Iya empu. Udah nya Iya nempa indu ti keterubah dalam buku Pemungkal 2 ayat 7 enggau ayat ti ke-22. Nya pengawa Tuhan ti penudi dalam pengawa penengkebang. Diatu semua tadi manah magang munyi ke disebut dalam buku Pemungkal 1 ayat 31. Mensia tu nyelai. Sida tadi ditempa enggau chara ti enda sebaka, lalu semina sida aja ditempa neladan gamal Tuhan. Nama reti tu? Reti tu iya nya, iya keterubah iya, penengkebang kitai tadi dipeda ari segi fizikal tubuh, pia mega runding sereta pengarap. Iya ti kedua, kitai ngaga kaul enggau Tuhan lalu ngaga pemutus moral. Lalu iya ti tiga, indu tauka lelaki bela ngembuan pendiau Allah Taala sida sebaka ba mua Tuhan. Dalam buku 1 Korin 11 ayat ke-12. Dalam buku Pemungkal 1 ayat 28, ditu ke madah Allah Taala merekat sida lalu bejaku ngagai sida. Beranak betelesak lalu ngemenuhka dunya meh kita sereta bekuasa atas iya. Perintah meh ikan, burung enggau semua utai ti idup di dunya. Tuhan tadi ngambi singkang ke terubah iya nya ngaga kaul enggau mensia. Iya merekatka sida iya, udah nya iya arapka sida ti ngemataka semua utai ti udah ditengkebang Tuhan ba dunya tu. Kaul tu tadi makin mansang nitihka timpuh laban Tuhan tadi selalu bejalai ba kebun nya tiap lemai, munyi ke disebut dalam buku Pemungkal 3 ayat ti kelapan. Tang, kiti kitai berati dalam buku Pemungkal 2 ayat 17, ditu kai madah, Tang nuan enda tau enda makai buah ari kayu penemu ti ngasuh tau ngasuh nuan tadi tau nemu semua utai. Laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Petara meri siti utai ke dipadah Iya ngagai seduai, iya nya mensia, Adam seduai Awa. Awa ke seduai enti enda makai buah penemu. Tang enti kitai meda kaul ti mujur, iya mesti bepelasarka pengarap ngagai pangan diri. Laban enti iya arap, iya akan ninga jaku. Tang enti iya enda arap, iya enda ninga jaku. Ketegal nya tadi Tuhan milih nguji penaluk ti enda tentu tusah. Enti Tuhan tadi nguji Adam seduai Awa, Nuan tau makai ari semua pun ke ditu, tang tu enggi aku. Anang nuan makai buah iya. Okay. Tuhan tadi meri mensia idup bebas ngaga pemutus sereta bisi pengingin taluk ngagai Tuhan. Tu ngasuh uji ke dipeda tadi enda tentu tusah. Nyamai dipeda. Okay. Sepengudah mensia ti ngerusakka pengarap Tuhan ba sida iya, mensia lalu nemu reti penyai sereta dosa. Ke penudi iya, sida alah sunyi, stres sereta ngasaika pemati. Kaul kitai enggau Tuhan deka beretan lama enti mai pemanah enti kitai enti milih deka nitihka semua peneka Allah Taala. Tang ba pengujung iya, kitai mensia tadi milih mutuska kaul kitai enggau Tuhan. Dalam buku Pemungkal 3:13 madah, Tuhan Allah Taala lalu bejaku ngagai indu nya, Nama kebuah nuan ngereja nya? Indu nya lalu nyaut, Ular nya ti nipu aku, lalu aku makai buah nya, ku iya. Ti kitai beratika ditu, uji kitai sama berunding. Enti Sitan ti datai enggau pendiau iya ti bendar, Hawa enda kakang ati enggau Sitan. Tentu iya lari, tentu iya enggai ninga jaku. Tang nya meh kebuah tadi Sitan nguna ular nya ngambika nipu mensia. Pemungkal bagi 31 madah muji menyebut munyi nya. Tang Adam tadi enda ditipu Sitan. Adam empu ti ngaga pemutus makai buah ari kayu nya. Pemungkal 3 ayat 6 enggau 1 Timoti 2 ayat 14. Nama ti nyadi ketegal pekara tu? Iya keterubah iya kitai meda sida putus kaul enggau Tuhan sereta sida belalai ari meda Tuhan. Pemungkal 3 ayat 8. Iya ti kedua kitai meda pengarap udah lenyau. Pemungkal 3 ayat 12. Iya ti ketiga ditu kitai meda nya dosa tama ngagai kitai mensia. Pemungkal 3 ayat 16 ngagai 21. Tu meh utai ke nyadi munyi ko pelajar kitai ba pun tadi. Taja pen kaul udah rusak, Tuhan meri berita manah. Siku ari peturun Awa deka ngalahka dosa sereta ngeraika kaul sida ti udah rusak laban dosa. Dalam buku Pemungkal 3 ayat ke-15. Nyadi, tu meh utai ke digaga Allah Taala dikena ngemetulka semua utai ke salah nya. Nyadi, munyi ko pelajar kitai baka ke Sabat tu, nama utai ke nyadi iya nya utai ke udah dipun ke Petara dulu iya ke manah amat rusak ketegal dosa kitai mensia. Bekeni jalai cari Allah Taala ti ngemetulka semua utai nya? Tu meh jalai iya. Iya ngirum sereta bisi orang peturun Hawa tadi deka ngalahka dosa sereta ngeraika kaul kitai mensia iya ke udah rusak enggau Allah Taala. Tu meh munyi ajar pelajar kitai sereta saban kitai baka pagi tu, iya nya pasal nama utai ke nyadi. Nyadi naka tu aja pelajar kitai sereta arapka semua kitai ulih meretika pelajar kitai baka ke Sabat tu sereta betemu baru kitai ba program ke sama ba hari ke bukai. Tuhan merekat semua kitai. Shalom. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient way. Hari Sabat serta betemu baru kita dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kita deka ninga ke khotbah, nyaka dikenatai ke Pastor Gilbert Tan, kita deka bersampi untuk pemeri enggau perpuluhan ia ke diiring saudara Kenny. Selamat Sabat, aram kita bersampi. Tuhan Allah Apai kami di kerajaan surga, kami sehari tu berasai lantang hati serta bersyukur boleh bergempuru baru muji ngemulian nama Tuhan. Ka dia tu berkat persembahan ngau perpuluhan kami tu ngambi ke ngemesai ke ngemanjai ke pejalai nuan nyangkau jiwa-jiwa ke baru di luar din Tuhan. Dia mega lalu berkat tu lalu meri ke pengelantang pengerai beruang bilik bagi ke musim dia tu apa kami ini minta lebih minta mayuh ya nuan meri pemujur pengelantang dalam pendiau ruang bilik kami. Nyerah semua tu dalam nama Yesus Kristus jadi juru selamat semua kami. Amin. Selamat Hari Sabat ke kita semua. Sabat tu meh sabat pertama dalam kuarter ke nombor 2 tahun tu. Sempena minggu kumbai orang putih The Holy Passion Week, aku deka mai pelajar ke pasal Jesus ke kena regang. Holy Passion Week tu tadi minggu pengasih ke kudus berpun hari Jesus masuk ngagai Jerusalem kumbai orang Palm Sunday, udahnya Good Friday, Jumaat ia ke manah maya Jesus diregang, lalu Easter Sunday, hari Minggu maya Jesus angkat ari kubur. Lalu tajuk pelajar aku berkenang ke tujuh genteran jaku Jesus ia ke penudi ia di atas regang. Lalu Jesus ke nyebut tu enggau ati ia ke tusah pulai ke besai ndar reti ungkup kita orang Kristian. Nya dai dalam 1 Korin 11 ayat 26, lebuh kita ngambil roti enggau ngirup ari mangkuk tu, kita udah madah ke pemati Jesus sampai kia datai baru. Lalu minggu tu kita deka madah ke orang pasal pemati Jesus datas kayu regang. Laban pemati Jesus datas kayu regang mai besai na reti ngagai kita Kristian, ukai semina orang Kristian tang ngagai kita ke di serata dunia. Dulu aku ke mai simpul jaku Jesus tujuh iti genteran ke disebut ia bab kudus. Nombor 1, Apai, ampun ke sida laban sida nak nemu nama utai dikerja sida. Bab Luke 23 ayat 34. Nombor 2, sehari tu aku deka madah ke nuan, nuan deka enggau aku bab menua surga. Genteran ketiga, indu tu meh anak nuan. Genteran keempat, Petara aku, Petara aku, nama kebuah nuan ngelekak ke aku. Matthew 27 ayat 46. Nombor 5, aku haus. John 19 ayat 28. Nombor 6, udah tembu. John 19 ayat 30. Nombor 7, apai ngagai jari nuan aku nyerah ke roh aku. Luke 23 ayat 46. Lalu jaku tujuh genteran ke disebut Jesus di atas kayu regang lebih ari siku mensia ia ke berdemuh pasal ia ke udah diregang. Ya, Jesus didera. Ia ngasai ke pemedis. Ke diasai semua mensia. Tang kitai nemu jaku iya tu tadi pulai ke siti berekat tentang pemendar ke diberi ngagai kitai mensia di dunya. Roma 6 ayat 23 bisi madahka kitai, Upah dosa iya nya meh pemati, tang pemeri Allah Taala iya nya meh idup meruan dalam Jesus Kristus. Lalu dalam sejarah dunya kitai ke digaga, utai ke besai endal ka nyadi iya nya meh maya Allah Taala ngeletak ukum. Ukum menyalahka dosa. Ukum ti mai pemati lalu ukum ke tau mai pengidup meruan. Ukum ke nyeraraka kitai mensia ari Allah Taala. Jesus ke mati datas kayu regang, iya enggau ati ke tusah, ati ke berat. Laban di atas regang, iya ngema dosa kitai mensia. Ke tusah endal endur iya bekira laban pejalai iya ke di atas regang iya nya tadi ngema dosa kitai lalu ngeletakka dosa kitai di atas kayu regang. Baka dosa kitai di atas regang dialih ka ari kitai ngagai Jesus lalu diletak kitai ba kaki iya baka maya imam lebuh orang mai piring dosa ngagai iya. Iya deka engkahka jari orang ke mai piring nya di atas domba. Lalu maya iya ke ngeletakka jari di atas lembak domba, nya meh maya dosa iya deka ditanggung domba ke dibunuh, domba ke digayang. Lalu baka nya mega Jesus lebuh iya digantung di atas regang, iya ngemaka dosa kitai mensia. Dosa iya ke dikereja kitai mensia ari pun dunya sampai ke ujung, lalu ditanggung Jesus. Lalu nya alai Jesus bisi madahka kitai, Datai ngagai aku, semua kita iya ke ngema berat, aku deka ngema iya. Jesus di atas kayu regang ngemaka dosa kitai mensia bepun ari Adam ngagai jeman iya kelia. Pemungkal iya ke lama deka mati enggau Jesus datas kayu regang. Pemati Jesus mai ari iya ke baru ngagai kitai mensia. Nama utai ke ka nyadi enggau dosa kitai deh? Dosa kitai ka diengkah kitai, diletak kitai ba Jesus lalu iya ke digayang datas ke regang deka mayar enggau penuh rega dosa ke dikereja kitai mensia belabuh ari Adam kelia. Nya alai, lebuh iya dipalu orang, dilantak orang di atas kayu regang, Jesus besampi ngagai Apai iya. Ku iya, Apai, ampunka sida iya, laban sida enda nemu nama utai ke dikereja sida iya. Berapa iku kita deka ngampun orang iya ke dera kita, orang ke mukut kita, orang iya ke ngachuk kita, berapa iku kita deka ngampun iya. Jaku pengampun tu tadi. Besai enda reti ungkup kitai Kristen. Laban jaku pengampun tu meh kunchi pengidup meruan. Jesus datai ngagai dunya tu. Tuju iya ke datai ngagai dunya tu ka mai pengampun ngagai kitai mensia. Lebuh kitai mensia diampun ari dosa, kitai ulih kudus ba mua Allah Taala. Lalu Jesus mega lebuh iya datai ngagai dunya tu ke penuh enggau pemetang, iya deka mai penampak. Penampak iya ke manchal, mai pengidup iya ke baru ngagai kitai mensia. Lalu pengampun tu tadi kumbai kitai ngasuh kitai dibai baru ngagai Allah Taala. Recreation, digaga baru. Restoration, endur kitai pulih. Redemption, kitai dibeli enggau darah Jesus. Nya alai lebuh kabar Injil datai ngagai mensia, Jesus bepun ka ari pengampun. Ampun ke sida iya. Baka ni Allah Taala ke ulih ngampun mensia iya ke jai? Mensia iya ke munuh anak iya. Mensia iya ke dera anak iya. Baka ni asai Allah Taala? Pelaba aku, Allah Taala madah, Aku deka ngukum sida iya. Nya alai Jesus besampi, Apai, ku iya, anang nuan ngukum dunya. Bedau. Anang nuan ngachau pengawa aku. Aku datai deka ngampunka mensia. Nya alai tagang ukum sida iya. Beri peluang ngagai sedadu Roma. Iya ke nanchum aku enggau paku peluang endur sida iya betobat. Amai jaku Jesus. Kornelius lebuh iya meda Jesus dilantak atas regang, ati iya berubah. Nya alai udah Jesus mati, iya ngangau anak murid Jesus, Peter, datai ngajar iya pasal Jesus. Lalu pia mega, Jesus madah ampunka sida iya. Sida ke ka munuh aku laban sida bedau bisi peluang endur ati sida iya berubah. Udah Jesus angkat ka ari dunya tu, beribu iku orang ngambika pengampun nya lalu nitihka Jesus. Lalu Jesus meri kitai peluang endur kitai pulai ngagai Iya. Lalu Jesus pia mega bisi nama nya tadi sabar ati. Nganti kitai ka berubah. Kedua, dilantak enggau regang dua iku orang penchuri. Lalu sida iya madah ngagai Jesus, Enti nuan amat Anak Allah Taala, kangauka melikat ari serega nurunka kitai. Tang siku ari ke kanan Jesus madah, Kaban, tua tu patut diregang. Tang iya tu ke lurus ke kudus enda patut. Nya alai iya madah ngagai Jesus, Tuan, lebuh nuan datai ba perintah nuan, ingatka aku. Lalu kemaya nya Jesus madah, Aku madahka nuan sehari tu, nuan deka enggau aku di menua serega. Kati penchuri tu bisi enggau Jesus terus ke serega ari nya? Enda. Laban Jesus enda niki ke serega. Iya ka dikubur tiga hari. Udah nya baru iya niki ke serega. Tang sehari nya iya madah ngagai penchuri nya, iya bisi tempat di serega diberi Allah Taala. Barang sapa ngaku Jesus nya Kristus, sida nya ka bempu menua serega. Lalu kitai meda Jesus mega mandang pengasih ngagai orang ti datai ngagai iya. Tang peminta iya nya tadi mai penampak ngagai orang iya ke bedosa. Pengampun manchal penampak ngagai kitai mensia. Maya nya mega indai iya Mary, iya ke bisi enggau iya ba menua Kana lebuh Jesus mula-mula muka ministri iya, bisi mega ba kaki iya lebuh iya diregang. Ba kaki Jesus bisi menyadi indai iya nama Mary mega bini Caiaphas. Lalu siku da igi indu nama Mary Magdalene. Taja pen iya tusah, taja iya pedis, taja iya diregang, Jesus mega bisi mandang pengasih ngagai iya. Maya nya, taja iya tusah, iya madah ngagai indai iya, Indai, tu anak nuan. Lalu ba kaki regang nya tadi, Jesus ngasuh John nyaga indai iya. Lalu Bup Kudus madah belabuh ari nya, Jesus nyerahka indai iya ngagai John, lalu John mega nyaga indai iya sampai ke nyau tuai. Lalu kitai mega diasuh Jesus bejagaka pangan diri. Sapa iya ke suntuk, sapa iya ke tusah, kitai patut nyaga sida semua. Matthew 27 ayat 46 madah, Petara aku, Petara aku, nama kebuah nuan ngelekaka aku? Lebuh Jesus ngema dosa kitai di atas kayu regang, dunya berasai petang ba iya. Runding iya charut laban iya enda nemu sekali ke iya nya tadi ka diangkat baru. Lalu asai ke iya nya tadi Allah Taala ngelekaka iya. Tang Apai iya enda ngelekaka iya. Beribu-ribu melikat bisi ngelingi Jesus. Nganti arahan ari Allah Taala nyelamatka Jesus. Tang Jesus mesti nitihka pejalai iya. Iya mesti ngambiska tuju iya ke ka nyelamatka dunya. Allah Taala enda ngelekaka iya. Allah Taala enda jauh ari iya. Allah Taala bisi ba tisi iya. Ya. Lalu Jesus diangkat datas kayu regang ngambika datas kayu regang kitai ulih bulihka penyelamat. John 19 ayat 28 bisi madahka kitai Jesus ke mati datas kayu regang ukai mati sebagai Allah Taala. Iya mati sebagai kitai mensia. Laban ke dijembui ulih panas, iya ngasaika diri empu aus. Iya madah, Aku aus. Pechayaka nuan, Jesus puncha ai pengidup tau aus. Iya aus. Laban Iya deka nyelamatka kitai mensia. Iya aus laban Iya deka merika kitai mensia ai pengidup. Lalu nombor dua penudi Jesus nyebut udah abis. Genteran jaku udah abis tu tadi ukai madah Jesus ambis pechaya ba kitai mensia. Tang iya madah udah abis laban pengawa iya ke datai ngemulihka dunya tu tadi udah tembu. Lebuh Allah Taala ngaga dunya ari iya ke enam iya madah udah abis lalu iya diau hari Sabat. Baka nya mega Jesus. Lebuh Iya tembu ngereja pengawa nyelamatka kitai mensia, Iya meri jaku udah abis ngambika Iya ulih diau maya Hari Sabat. Lalu pengawa Jesus iya ke abis tu tadi meh pengawa Iya ke nyelamatka kitai mensia udah tembu. Kitai mensia udah diselamat. Kitai mensia udah diampun. Domba iya ke digayang ari mula dunya ke digaga, udah digayang atas regang. Lalu Allah Taala udah ngalahka dosa. Allah Taala udah muaika dosa kitai ngagai penalam ai tasik. Lalu pengawa iya ke manah iya nya meh udah dikereja iya di atas kayu regang. Pengawa iya abis. Nya alai jaku penudi Jesus di atas kayu regang iya nya meh, Apai, ngagai jari nuan aku nyerahka roh aku. Udah tembu Jesus datai nyelamatka kitai mensia, Iya nyerahka diri empu ngagai Apai. Apai, aku ngantika Nuan ngangkatka aku. Tentuka semaya Nuan, angkatka aku ngambika dunya ulih mega diangkatka Nuan lebuh aku datai kedua kali ila. Lebuh Iya nurun ari serega, Iya udah mai dosa kitai enggau Iya. Nya alai Iya madah, Datai ngagai Aku semua kita ke ngesan berat. Aku deka meri kita belelak. Jesus udah Iya nembu pengawa Iya mati datai sekayu regang. Iya belelak ari Sabat. Belelak ari Sabat nganti Apai Iya ngangau ke iya angkat baru. Nya alai Matthew 21 bisi madah, Peda, Raja kita, Iya udah mati, Iya deka datai baru. Iya udah angkat, lalu Iya deka datai baru. Lalu lebuh kitai ngingat ka Minggu ke Kudus tu, kitai ngingat ka pemati Jesus, Kitai mega ngingatka pengangkat Jesus. Tang ingat, kitai mega ngingatka penatai Jesus kedua kali ka mai kitai pulai ngagai serega. Pengawa iya di atas regang udah tembu. Tang ni ku nuan enggau aku? Ka nuan nyambut Jesus nyadi Pengelepas nuan? Tuhan merekatka kitai semua. Amen. Berdiri ungkup Yesus sedadu ti berperang Angkat meh bendera Iya tentu kitai menang. Jesus berjalai dulu ngulu sedadu Iya. Musuh mesika Allah, Jesus nyadi Raja. Berdiri ungkup Jesus, tiup terumpit nuan. Mina arap ka kuasa ti ka diberi Tuhan. Lebuh dalam bahaya enggau penusah bukai. Berani anang takut Tuhan bisi ngimbai. Bediri ungkup Jesus, arap ka pengering Iya. Kuasa mensia ka rubuh, kitai nadai daya. Kena senyata Tuhan, bejaga bersampi. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Apai kami di surga. Terima kasih Tuhan laban Nuan udah meri genselan iya ke idup Anak Nuan Jesus Kristus mati datas ke regang setegal ka ngampun dosa kami ngambika kami ulih selamat. Lak ke kami nginyingkau ke ngagai Jesus. Pemati Iya datai sekio regang mai penyelamat ngagai kami. Lak ke kami nyambut Jesus nyadi Pengelepas kami, ngambika lebuh Iya datai ila, kami ulih dibai Iya pulai ngagai surga. Berekatka kami minggu tu Tuhan. Selamatka kami dalam minggu tu Tuhan, lalu tegap meh pengarap kami Tuhan. Lalu laka pengarap kami tegap sampai ke kami betemu enggau Jesus ba penatai Iya kedua kali ila. Dalam nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merekat kitai semua.